orang ko rin ginagawa. I love you, Veronica. Tapos ipa-invest na ka na sa aga. Okay?
pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Malod po ang gabos para sa oratio imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin nautob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasaalan, ilikay mo kami, ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po ang gabos. Regina Coeli, Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. For he whom you did merited to bear, alleluia. Has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God, alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. For Alleluia. the Lord has truly risen, alleluia. Let us pray. O God, who by the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, granted joy to the whole world, grant, we beseech you, that through the intercession of the Virgin Mary, his mother, we may enjoy the happiness of eternal life. Through the same Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na banggi po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot kan Alpapara and Manata family, Segovia Dental Clinic and Laboratory, DMD Water Refilling Station, Guillermo family, Celebration of Life of Joy, dulot ni Roan. Special na kagadan for fast healing and speedy recovery of Marlon Saison, dulot ni Raul and Michelle Kililan. Special na kagadan, dulot kan Armario family. Para sa kapaingaloan kan mga minasunod na kalag, Catalino, dulot kan Belardo family, Wen Chianan, Carlos Carlito, dulot ni Mr. and Mrs. Raymond Mann, Matilde Edith, dulot ni Dr. Teresa Segovia, Maria Fe, Rodolfo I, Rodolfo II, Rizalina, Antonio Sr., dulot ni Roan.
Diyos maray nabanggi po mga tugang, ngunyan po solemnidad kan pagsakat sa langit kan kagurangnan, asin ang 59th World Communications Day. Matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpoon. Sa ngaran ka nama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka boss. Asin sa imong espiritu. Maray na banggi sa indo ka boss mga tugang. Maray nabanggi man po, Father. Akunta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka boss, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darakon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa
mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasa na kami nagtutubod ng bugtong mong aki sa mong paratubos ngunyanal daw, suminakat sa kalangitan. Sa siring nagkatigayunan, kami man sana mag-erok sa kalangitan. Siya na kay bamong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pagsakat ni Kristo sa langit, pagkatapos na siya magpahiling sa iyang mga disipulo. Nagwalat nin mga panugon-tugon, na halaton ang pagdatong kan banal na Espiritu, na iyo ang magiging saksi kan sa iyang dayaday na pagkamuot, sagod pa man. Ipinapagirumduman sa satuya na minsan si Kristo nagsakat na sa langit, padago siyang naghihiro sa paagi kan sa iyang simbahan, an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Namumuta na Teofilo, isinasaysay ko sa enot kong libro, ang gabos na ginibo asin itinukdo ni Jesus, puon sa kapinonan sagod na isinakat siya sa langit. Bago siya isinakat sa langit, ang mga apostol na sa iyang pinili, hinulitan niya sa paagi kan Espiritu Santo. Nagpahiling siya sa inda nindakol na beses, sa laog nin 40 aldaw pakatapos na siya magadan, sa mga paagi na nagpapatutuo na siya buhay. Sinabihan niya sinda dapit sa kahadean ng Diyos. Kan kaiba pa siya ninda, tinugon niya sinda, "Dai ka mo maghali sa Jerusalem, halaton indo ang ipinanuga kan sakong ama na sinabi ko sa indo. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad dai na mahahaloy, bubunyagan kamo sa Espiritu Santo." Kan magkatiripon si Jesus asin ang mga apostol, hinapot ninda siya, "Kagurangnan, ibabalik mo na ngunyan sa Israel ang kahadean?" Nagsimbag si Jesus, "Ang mga aldaw asin ang mga panahon itinalaan kan sakong ama, huli kan sa iyang kapangyarihan. Daina sa indo ang pakaisi kaiyan. Alagad maako kamo nin kapangyarihan pag-abot sa indo kan Espiritu Santo, asin kamo magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa bilog na Judea sa Samaria, sagod sa mga porokan kinakban." Pagkataram niya kaini, isinakat siya sa langit, mantang naghihiling sinda sa iya, dangan nalipudan siya nin panganuron. Nagtitingkalag pasinda sa langit, mantang nagiitaas siya, kan may magtindog sa kataid ninda na duwang lalaking nakagubing nin puti na nagsabi, "Mga taga Galilea, ano ta nagtitindog kamo digdi na nakatingkalag sa langit? An Jesus na ini na kinua sa indo asin isinakat sa langit, mabalik arog kan nahiling nindo pag itaas niya." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan, magparakpak kamo sa kaugmahan, ikurahaw nindo sa Diyos mga awit nin kaugmahan, hulitaan kagurangnan, an kahorohalang kawi, kinatatakutan, dakulang hade sa bilog na kinaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamodyong sa kagurangnan. Ang Diyos suminakat kaiba ang kinurahaw, an kagurangnan kaiba ang tanog nin trompeta. Mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa Diyos, mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa satong hade. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan,
tanog din hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos hadi kan bilog na kinakban, umawon siya sa paagi ni mga salmo. Ang Diyos nagtutukaw sa iyang banal na trono, siya nagahade sa mga nasyon. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, pinagtatawan kita kan rason kan sa tuyang paglaom. Si Kristo na nag-eerok sa langit, siya ang nagpapara kan mga kasailan na nagpapagabat sa satuya sa paagi kan pag-atang kan sa diri niya. An panuga kan satuyang kagurangnan sa pagligtas sa satuya, iyo ang dapat niya tong danay na girumdumon. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Dai naglaog si Kristo sa santuaryo nagibo sa nakantawo, asin kaagid sa nakantunay na santuaryo. Naglaog siya sa langit mismo, saen nakikiatubang siya sa Diyos para sa to. Anhalangkaw na padi minalaog sa kabanal-banaling lugar, taon-taon na may darang dugo nin hayop. Alagad dai naglaog si Kristo, tanganing iatang ang sadiri niya nindakul na beses. Takon arog kaiyan, dakul na beses man kuta na, siyang nagtios puon nalalangon ang kinakban. Alagad sarong besa na nanggad siyang nagpahiling, ngunyan na madali nang umabot ang katapusan kan panahon, tanganing paraon ang mga kasaalan sa paagi kan pag-atang kan sadiri niya. Itinalaan na sarong besa na magadan ang lambang tawo, dangan ang paghukom. Siring man si Kristo inatang saro sa nang bes para sa paghali kan mga kasaalan kan dakol na tawo. Maabot siya giraray, bako nang sa paghali kan kasaalan, kundi sa pagligtas kan mga naghahalat sa iya. Kunsiring mga tugang, may pagsarig kitang maglaog sa kabadal-banaling lugar huli sa dugo ni Jesus. Binuksan niya para sa to ang sarong bago sa kabuhay na dalan na naglagbas sa kurtina. Buot sabihon, naglagbas sa iyang hawak. Igwa kita nin dakulang padi na namamahala kan harong nin Diyos. Kaya magdulo kita sa Diyos nin tudok sa puso, asin may masarig na pagtubod. Dumulo kita sa iya na may malinig na konsensya, hulita lininig na ang satong mga puso, saka nahugasan na nin malinig na tubig ang satong mga hawak. Magdanay kitang masarig sa paglaom na ipinapahayag ta, hulita mapapaniwalaan niya to ang Diyos na mautob kan sa iyang panuga. Ang tataramon kan kagurangna. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, iyo ini ang nasusurat, ang Kristo kay puha na magtios, dangan si katulungal daw mabuhay liwat sa mga gadan. Sa ngaran niya, ipinaguhulit sa gabos na tao pon sa Jerusalem, ang pagbakli asin ang kapatawadanin mga kasalan, mga saksi kamo kan mga bagay na ini. Ako ang mapadaras sa Indo kan ipinanuga kan sa kong ama, alagad maghalat kamo sa Jerusalem. Sagod na magabot sa Indo ang kapangyarihan hali sa itaas. Dangan ipinagiba sinda ni Jesus sa luwas kan syudad sagod sa Betanya,
Pagabot ninda duman, initaas niya ang saya mga kamot sa kabinindisyonan sinda. Mantang binibindisyonan niya sinda, naghali siya asin dinara sa langit. Pakasamba sa iya kan mga disipulo, panunin kaugmahan na nagbalik ang mga ini sa Jerusalem. Danay sindang nasa templo, nag-oomaw sa Diyos. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na banggi sa inugabos mga tugang. Ngunyan na Domingo pinagsaselebrar niya to ang solemnidad kan pagsakat ni Kristo sa langit. Dapat kuta na ini ka-40 aldaw, but sabihin ko nakaaging Thursday, pero kadaklan na mga dioceses, pinaglilipat ini sa pinakaharaning Domingo, tangani na mas dakol ang makapagsimba. Asin ngunyan man, iyo ang World Day of Communications, ika-59 na taon na pagselebrar kining saruman na importantihon na pagrumdom sa satuyang simbahan. Ining solemnidad kan Ascension o pagsakat ni Kristo, iyo inisu ika-40 aldaw o pagselebrar kan ika-40 aldaw, pagkatapos na siya mabuhay liwat. Kan si Jesucristo nagsakat sa langit, hawak asin kalag, asin man nagtutukaw ng unyan, duman sa too kan sa tuyang Ama. Sabi kan mga nagaadal kan Biblia, ang lokasyon daa kan Ascension, saro sa ng kilometro, duman sa esteng parte, kan lumang syudad kan Jerusalem. Asin ngunyan, itong lugar na ito, yaon duman su Chapel of the Ascension, na kung sain pinagsasabi man, igwa ngaya duman na milagrosong imprinta kan bitis ni Jesucristo bago siya isinakat o nagsakat sa langit. Ini man na pangyayari kan pagsakat kay Kristo sa langit, nare-record duman sa Gospel ni San Marcos, asin man sa Acts of the Apostles, asin man, pati man sa mga iba pang libro kandaan na tipan or kan bagong tipan, duman sa surat ni San Juan, sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso, sa enot na surat ni Timoteo, asin man enot na surat ni San Pablo. Maski na kay tupa, pinagsaselebrar na taon-taon ining solemnidad na ini. Even during the apostolic times. Si St. John Chrysostom, si St. Gregory of Nyssa, asin man si San Agustin, gabos, they all attest of this celebration of this solemnity. Kan su Council of Nicaea ngani, na pinagset ninda, ang Council of Nicaea baga, 325 AD, kang pinag-set ninda su aldaw kan resurrection, pinagpili ninda su inot na Domingo, pagkatapos kang first full moon, pagkatapos kang springtime, asin man sa pagkaagninda kay ining petsa na ini, pinagbilang ninda 40 aldaw, pagkatapos kaiyan, pinagsaselebrar man ining Ascension or Solemnity of the Ascension. Ano ang but sabihon para sa tuya kining pagsakat ni Kristo sa langit? Sabi kang sarong autor, actually nga kaya yan i-sum up sa tulong tataramon. Ano ining tulong tataramon na ini? Power, promise, and presence. Kapangyarihan, promesa, asin man presensya. Enot, ang pagsakat ni Kristo sa langit, pinagtataram sa tuya, pinagistorya sa tuya, pinaglalatag sa tuya, ang kapangyarihan ni Jesucristo. Sabi nga ni San Pablo duman sa iyang surat sa mga taga-Efeso, God put His power to work in Christ when He raised Him from the dead and seated Him at His right hand in the heavenly places,
far above all rule and authority and power and dominion. So anong but sabihon ka ini? Ang but sabihon ka ini, mga tugang, na si Yesu Kristo, yaon sa iya, ang control kan kinaban. Not any other rule or authority or power or dominion. Si Yesu Kristo, mas makapangyarihan sa gabos na ini. Ninhuli ta siya, nagsakat sa langit, asin nagtutukaw sa too kanama. Asin sa hiling ko, saraw ini sa pinakamagayon, pinakamarhay na bareta. Sabi kay ito ni Albert Einstein, ang pinaka-importante ngayang kahaputan sa bilog na kinaban, iyo ang kahaputan na is the universe friendly. Ang kinaban ba ngaya mabuot, asin ang saro sa regalo kay ining ascension ni Yesu Kristo, ining realidad kan pagtubod niya to na si Yesu Kristo nagsakat duman sa langit, is that we can answer that question with a definite yes. Yes, the universe is friendly. Because regardless of what is happening in our lives and in our world, and there is a lot of happening in our lives and in our world right now, we know that the ascended Jesus is in control and that He has not abandoned us. Yaon siya nagtutukaw sa tokan Diyos, far above the rule and any rule or authority, and He intercedes for us. As nagpupromesan sa tuyang kagurangnan, na mabalik siya giraray sa tuya to take full control of our world. Kadakol na mga pagkakataon, kadakol na mga beses na siguro nagdidream kita, nangiturugan kita na magbalik na tulo si Yesu Kristo. But ultimately, it is not up to us. Ang imbitasyon sa satuya kan mahal na Diyos is we trust Him. Even if we do not understand His ways. Even when we find it difficult to comprehend. We can talk to God about it. Iyo bagay ng pagpangaji, kaya nga nin nangangaji kita. But at the end of the day, we are invited to believe that God is in control. Iyo an enot. Pangadua, promesa. An ascension daa is all about a very important promise. As in, ano ang promesa na iyan? Nagpromesa si Yesu Kristo na marisibi kita kan kapangyarihan kan Espiritu Santo. Pag ipinadara niya na sa satuya, ining banal na Espiritu na ini, tangani magikitang mga testigo kan satuyang kagurangnan sa bilog na daga. Ang kapangyarihan na ipinagtao ni Yesu Kristo sa iyang pagsakat sa langit sa satuya, mapapangyari sa paagi kan Espiritu Santo. Asin man matatabangan kita nagibuhon kung ano ang ginibo ni Jesus. Kang yaon pa siya digdi sa daga. Matatabangan kita kan kapangyarihan na ini na ipadagos, ipagpadanay ang misyon kan sa tuyang kagurangnan. Anong but sabiyon kay ni sa giraray? It means that if we do not like what we see, kundi niya ito nauuyunan na sa tuyang mga nahihiling, we can do something about it. Because we are given the ability to make a difference. We are called to be witnesses, that's for sure. But we are also called to do what Jesus did. Asin ano ang ginibukan sa tuyang kagurangnan? Well, simply man sana, He healed the sick. He fed the hungry. He fought against oppression and the evil one. He worked for justice and peace. He sought reconciliation and teach others to do these things also. Pinagsasabihan kita ni Yesu Kristo na mas dakula ngayon sa indong kayang gibuhon, kaya nga ipapadara ko ang Espiritu Santo sa indo. Asin kung hilingon man niya, tunay mananggad,
Hilingon ta sanaan mga pinagigibukan simbahan sa bilog, sa universal na simbahan, sa bilog na kinaban. We have fed more people. We healed more people and shared the good news of the gospel with more people kaysa si Jesu Kristo kang yaon pa siya digdi sa daga. And that is because we have received the promise of the Holy Spirit. Which brings us to the third important word, presence. Sa paagi kan pagsakat ni Jesucristo sa langit, Jesus actually becomes more present to us than he ever could before. Bago si Jesucristo paano isinakat sa langit, as sininhulita siya fully human, Jesus was confined to the rules of this world. He could only be present in one place at one time. Yes, he was the Son of God, but he was fully human. And so he could not be everywhere at all times. Kadakulan sa iyang pinagibong milagro, tunay iyan. But he cannot heal sa gabos na lugar na presente siya sa gabos na tao. But after he ascended to heaven, he could be present in a new way sa paagi kan Espiritu Santo. And he could be present everywhere at all times. So ining pagsakat pala ni Jesucristo sa langit, in other words, yes, Jesus is taken away from us, but only so that He can be present with us in a new way. In a way that He could not do had He remained here on earth. Medyo difficile ining sabuton. But if we accept this in faith and we rejoice whatever we find ourselves, ang realidad na si Jesucristo kiribahan niya to. Asin iyo ini an marhay na bareta para sa tuya ngunya na banggi. Ang milagro kay ining ascension dapat magtaw sa tuya ning kagaya-gayahan. Ninhuli ta pinagpapagirumdum kay ini ang kapangyarihan ni Jesucristo. Ang sayang promesa asin presensya sa satuya. Lugod sa satuya na pagpapadagos kay ining natatandang panahon kan pagkabuhay liwat kan satuyang kagurangan, ma-realize niya to ini. Na dakulaon palan ang balaog, dakulaon palan ang regalo na pinagtataw sa tuya kan satuyang mahal na Diyos. Narumduman ko lamang sa istorya kay ito ni manunungod kay Leonardo da Vinci. Ano yung father? Artista. So, painter ini. Si Leonardo da Vinci. Nagpuon siya ni magtrabaho sa sarong dakulao na canvas duman sa iyang studio. Ginibo ni da Vinci na nagpili siya nin subject asin man pinagplano niya sa perspective kan sa iyang painting, asin nag-sketch siya duman sa iyang canvas. Nag-apply siya nin mga nagkapirang kulay duman sa canvas, asin man bigla siya nagpundo. Kaya inapod niya sa pinaka-talented niya na apprentice. Mari daw ngaya digdi. Ika na ngaya magpadagos ka ining sa kuyang painting. Nabigla so sa iyang estudyante, so sa iyang apprentice, sabi niya, hindi ko ngaya kaya yan, ginigibo mo. Ika ngayaan sa kuyang master. Ika ngaya ang genius sa tuya. Hindi ko ngaya kayang tapuson ang sa imong pinag-i-envision dyan sa imong canvas. Then magayunon so sinabi ni Leonardo da Vinci, sabi niya, will not what I have done inspire you to do your best?
Bako daw ngayon sa mga ginibo ko, ining pagpreparar kan canvas, ining sa kuyang pag-sketch as in pag-apply kinagkapirang kulay, di nga ya maka-inspire sa imo, nagibuhon mo ang gabos mong makakaya. An istorya kan ascension, siring man kaini. Si Jesucristo, ang satuyang maestro, nagpuon kan balangipo kan marhay na bareta way back more than 2,000 years ago sa paagi kan sa iyang mga pinagibo asin pinagtaram. Asin man sa paagi kan sa iyang pagsakripisyo duman sa krus. Jesus illustrated His message and left us with the power of the Holy Spirit to finish the picture. Ang hapot man sa tuya ngunyan nabanggi, will the life of Jesus not inspire us to finish the picture? Ang mensahe kan asensyo nagahapot sa satuya as nagpapagirumdom kan satuyang dakulaon na privilege asin man responsibility na tabangan si Jesucristo sa pagmukna kan paghahadi kan mahal na Diyos digdi sa kinaban. Amen. Matindog puan ka, boss. Sa tuyang ipahayag an sa tuyang pagtubod kita ka, boss. Nagtutubod ako sa Diyos Sa amang makakamhan, kaglalang kanlangit asin kandaga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Itaas niya to an sa tuyang mga pangangaipo, sa tuyang Diyos Ama, an sa tuyang simbag, sa lambang pagkahagadan, kagurang nan hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing an Santo Papa asin mga obispo, pakusugon kan Espiritu na mabuhay sinda susog sa saindang halangkaw na katungdan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na yugan sa mong pamibi. Tanganing maging mabunga ang mga paglapigot kan mga misyonero na nagaharubay kan Ebanghelyo sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na yugan sa mong pamibi. Tanganing sa bagsikan Espiritu nin katoninongan, kauroyonan asin kapatawadan sa satuyang mga harong, malampasan niya to ang mga kaurasaan asin pag-imon na nakakaulang sa satuyang pagkaminuroot mootan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na yugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, dai magluya ang buot, kundi makakuha nin paglaom asin ranga sa pagsakat kan kagurangnan sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na yugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong gadan, makihiras sa kapanuan nin buhay ni Kristo, nangunyan na aldaw nagbalik sa Ama, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na yugan sa mong pamibi. Kagurangnan kami mapakumbabang nagdudulot in sakripisyo para sa pagmuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong aki. Warasa namimibi kami na huli kining urong kabanal na tabay kami makasunod sa iyang dinalakawan, tanganing makalawg kami sa imong kaadean. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibigaw mga tugang, tanganigan sako, asinan sa inong atang, makumalugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami mapakumbabang nagdudulot ng sakripisyo sa para sa pagpamuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong aking unyan, waras sa namimibi kami nahuli kining urong kabanal na pagpatinarau-tauhan, makabangon kami pasiring sa kalangitan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkoran. Hulitan kagurangnan na si Jesus hadikan kamurawayan, kagdawkan kasalanan sin kagadanan, sa tubang kan mga nagngangalas na angeles, suminakat ngunyan sa kaitaasan ng kalangitan, pagultanan kan Diyos asin mga tao, hukom kan kinaban asin kagurangnan kan mga kabagsikan, bako tanganing talikdanan hamak bing kamugtakan, kundi tanganing magsarig kami mga kabdang niya, na magsunod duman, kung sain siya nag-enot sa mong pamayo asin ginikanan. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langito na virtudes asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ni ganang-ganan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na dayong kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kang mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos na nakaugalian, na ngahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay, natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Siling marang kamurawayan
Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinato ko sa indo, hari paghilingan sa mumang kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkanigua, na siyang patuninong asin makaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauan kita kan tanda, nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang, uyaan kordero kang Diyos sa Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, sa Yesu Kristo, sa muyang tugang, asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo na dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan an sa imong kamurawayan magliliwanag sagod paman. An biyaya kan hubileyo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos. Sa saimo, samuyang Diyos, banal sagod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuka po. Matindugan ka, boss. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa kudpaman, na nagtutugot sa mga yaon sa daga na makinabang sa mga Diyos no na misteryo, namimibi kami warasan ng pagkamot kan Kristiyanong kaimbudan, magdara sa muuduman, kung sainan sa mong pagkatawo yaon sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Pro Seminaryo asin World Communication Sunday. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,009 pesos asin 25 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, 4,202 pesos asin 50 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 6,652 pesos para po ini sa tada. So mga maawot po magbakalin souvenir items, arugan t-shirt, mug, pamaypay, tote o canvas bag. Available po ining mga items sa opisina. Siring man sa aga, Hunyo 2 sa God 4, aldaw ni Lunes sa God Miyerkules, magkakaigwa po ni Trido Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong giromdomon. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa Satuyang Tada program. Ang nakolekta niya to kanakaaging bulan, Mayo, hali sa tada canisters, igwang total na 21,790 pesos. So mga nagbalikan sa idang canisters, pwede na po nakwaon sa opisina o sa mga tao sa likod, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa ngunya na bulan kan Hunyo. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maut mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana, mga anonymous na tig 2,900 pesos, 2,000 pesos, 1,350 pesos, tulong anonymous na tig 1,000 pesos, duwang 700 pesos, duwang 500 pesos, sarong 300 pesos, Sean Rainwell R. Cal Ortiz, 500 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Araw at oras, siya para
Good evening po.